Je note le son de la E92 Yannick Poinsignon. C'est quoi cette dinguerie? Ça met tout le monde d'accord. Mais quel monstre! Les gens de la course le corps. Vous êtes des fous. Si l'enfer avait un son, ça doit rester au fond de cette machine. C'est gras super gras. C'est de l'abus de fou. Monsieur Poinsignon. 5 sur 20 direct.